Puilano lamsogo hamjakma kothoma Kokthai Entertainment channel o. Ang nokni logi tongo norokni bukhuk Pirkha Debbarma tei ang norokno sana thang tongo kubui hamjakma tei ereng hamjakma. Norok khwnawi tongdi puilani simi paithak jora video no soya sak. Kubui hamjakma hinkai kisa misa ma walainaino, risibo nangnaino. Phiya kubui hamjaknai borok kunu dino nono mokolni muktwi khiklai riglak. Kubui hamjaknai borok nwng bai salbrumno kok sanai chai tongnai. Phiya thokai hamjaknai borok nono call khaiglak, nwng bai time pass khaina bagwi nono text simino khainai. Nono je borok bwkha riwi hamjaknai, nono problem o khiklaiglak, nono joto jagano help khainai je mantwi. Phiya ereng hamjaknai borok nono aswkno problem khainai tei nwng bai sex ni kok bo sanai. Nini pik sitra bo sanai, omo hai borok bai nwng kok ta sadi. Nwng sal tongsanino haba kadi. Nono je borok langmani hinwi hamjaknai, bo nono kubui kok bo sanai, ereng kok bo sanai. Tamni hinkhe bo nono hamjakgo. Nini bagwi jeswk phano kok hamya khwnawi tongo, bo nono saglak, nini bwkhano methebwi toninai. Omo hai borok nini life o tongkhe, nwng bono ta yakadi, nwng bono maya ridi tei nini hamjakmano phunukdi. Tabukni dino hamjakmao naithok sitra hinwi belaino kok banglaio. Ari, bo sitra phano bini bwkhale kahamno ble. Bo nono kubui hamjakmano ri ble. Tabukni dino omo hai mangsi hinkhe sitrani khe logi se kwrwi, naithokni mangsi. Omo chaya kwlaio, kubui hamjaknai borok kunu dino naithok sitra naiya.